unazani ingerageza kuvuga buke ariko mwihangane ariko Imana ishimwe kuko mama Kamariza twabanye mu Rwanda yeme sinzi kuvuga buke yamuza munyihanganira bera b'Imana. Akibazo rwose pastor ni amahoro turanezerwa natwe turabikunda cyane. Asante sana iwe twaraganiriye yumvishijwe ijyanje mana we Imana baheze umugisha bene data kumwe. Amen. Shimye Imana kuri uyu mwanya bampaye wo kuganirira mu Imana umwanya mutoya. Bene data kurya nakiriye abayobozi mwese muri aho ngaho n'umuyobozi Aimable hamwe na Nyamwiza n'indi komite muzamufatikanya. Amen. Imana yo mu ijuru baheze umugisha. Amen. Nabandi bose banyumva nabandi baraha ngaha nabandi bataraha ngaha. Yego. Izukuri uyu mwanya w'intambwe wo gusengera abarwayi mu buzima bwanje inza numva ukunda gose. Amen. Amen. Iyo umuntu yarwajije abantu iyo wumvishije kuko hari abandi barwajije wirebera kuzo wahuye nabyo. Yego. Kumva bayo bavuze ngo abarwayi ndebera nanje uko nigeze kurwaza. Yego. Niyo mpamvu inza numva kuko nkwiye kubana na bene data. Yego. Bene data tugiye kuganira ijambo ry'Imana iyo dusengeraho. Ndaganira n'Imana senga Imana. Yego. Nakunze kuko tuganira ijambo ry'Imana riri hano mu muhanuzi bwa Yesaya 38 no ku murongo wa 4. Niryo jambo ry'Imana tuganiraho. Ijambo ry'Imana rivuga ngo 38 no kuri 4. Haravuga ngo maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya riti ubirayo ubwire Ezekiya ati Uwiteka Imana ya sogokuruza Dawidi iravuze iti numvise gusenga kwawe. Haleluya. Amen. Bona n'imibabaro yawe kandi kubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15. Amen. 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 Haleluya. Hallelujah. Nakunze ko tuganira gusengera abarwayi. Ayi mana we. Haleluya. Hallelujah. Bene data ureke byo kubabwira ijambo rimwe amaze tuvuge iri jambo dusomye. Amen. Abafite abarwayi nimugire kwizera. Yego. Mugire kwizera kuko Imana yacu tuzadusenga izisubiza. Imana tuzadusenga izikiza. Yego. Igihe twahawe uyu mwanya mwiza wo kwibuka bene data bari mu bitaro, abafite abana bari mu mazu, abo bose nta kindi conanira Imana, izo zose babiri mu kuboko kw'Imana. Yego. Yego. Kandi icyo mbabwira abafite abarwayi bagire kwizera. Yego. Haleluya. Hallelujah. Reka mbabwira umunsi umwe ukuntu byagenze iza numva mfite kwizera ku barwayi kuko Imana ikora umurimo n'uyu munsi uyu mugoroba kuko Imana ikora. Yego. Umunsi umwe nari mvuye mu masengesho ndababwira ibyabaye hano mu wanje kwizera. Haleluya. Amen. Ngombe mu masengesho ngeze muno mu nzu mu wanje nari mvuye iriya ku musozi nza ngenda gusenga Imana. Kona kuna ngo mbwira ufite uyu murwayi nawe ugire kwizera kuko uwo munsi nagize. Yego. Haleluya. Hallelujah. Ngomara kwinjira mu nzu nyashara cumba umutsima ndafungura bwari bwije. Ngomara gufungura ambwira ijambo. Arambwira ati noneho dufite umukobwa wanje yari yakoze ubukwe agize nk'amezi 2. Arambwira ati noneho igihe cyo kugemurira gakirageze. Ati none ga ugerageze gurebe nyine ahantu wofata amafaranga tuzogemurira umwana. Yego.
ko nakunda kukubwira ngo wizere. Haleluya. Amena. Nono ngo amara kumbwira iryo jambo ndamubwira ntese Imana ko yambwiye ngo nza ngenda gusengera abantu bafite ibibazo, Imana ikambwira ngo nza ngenda gusengera abarwayi, Imana ikambwira ngo inza ngenda ku musozi nsengera abahungu bariko bigira nayo batacumvira abavyeyi, none Imana yampa ako kazi nza ngenda nanje kagenda gusengera abantu batishoboye n'ibindi bibazo. None gasasa ngiye kwibwira nayo. Haleluya. Haleluya. Ugira kwizera. Ndamubwira nti none ngiye kubwira iby'Imana yanje mu ibogobogo. Ngimbira y'Imana yo ku Runundu. Yego. Ngira y'Imana yo kuri ya misozi y'iwacu. Yego. Ndabwira ngo Mana yo ku misozi yo mu ibogobogo. Ndavuga ngo Mana nabonye mu Mutambara. Yego. Ndavuga ngo Mana nabonye ku Runundu. Amena. Ndavuga ngo uyu munsi umukobwa akenewe kugemurirwa. None ifaranga zose ziba mu birere zo hanze ni wowe uzuzigena. Ifaranga zirakenewe. Ngomare ntanga amen. Amena. Mbwira Nyasha nti ndizeye mbwiye ya yindi yacu turatubwira. Ngo bucya mu gitondo ko nakugurugira kwizera kuko Imana izikora. Yego. Ngo bucya mu gitondo turavuye muri burakeye. Funguye telefone. Numva hariho abantu ngo bariko basenga muri Amerika. Imana ngira babwira ati mwebwe bari abasori. Imana irababwira ati noneho mbere yo gusenga Imana ni mubanza mutanga icacumi. Ariko mwumva Imana ugira kwizera. Haleluya. Haleluya. Ati ni mutanga icacumi. Ati kandi icacumi mutanga kiragenda mu gihugu ca Kenya. Ati kandi ico cacumi murageza umupasiteri umutuye muri Kenya. Bahamagara umuhungu umwe wo muri Kenya nanje ntazi. Baravuga ngo tugiye gutanga icacumi. None wowe wo muri Kenya uzi abapasiteri bo muri Kenya udushakira umupasiteri umwe twoha amafaranga. Noneho numva wa muhungu arampamagaye. Ati zane mpesa wari abantu bari kubagenda kuguheza amafaranga. Bavuga ngo umupasiteri umwe muri Kenya none ni wowe nabonye. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Ndamubaza tese Kenya yose irimo abapasiteri yeme ni nk'ibihumbi. None urazi ati ndakuzi pasiteri. Nyembe narihuse gutanga iyo mpesa. Muri uwo mwanya twarafunguye mpesa si ibintu twabonye mpamagara Nyihasha. Ndamubwira ngo dore y'Imana yo mu ibogobogo. Amen. Genda uje guhemba umukobwa wawe. Genda ugemurira umukobwa. Amen. Uwo mwanya bwarakeye aje kugemurira umukobwa. None kwizera kwa kundi nagize uwo munsi. Haleluya. Haleluya. Y'Imana twahamagaye uwo munsi nahamagaye. Inzi kuko y'Imana ikiriho. Irashariho nukuri. Y'Imana igera mu barwayi. Twasomye ijambo ry'Imana hano muri Yesaya. Y'umuntu w'Imana Ezekiya. Ezekiya ni umukozi wakoreye Imana. Ngo ararwara. Ngo amaze kurwara yibutsa Imana. Umukozi wakoreye Imana mu gihe ciwe. Muzeyi reka gucika intege mu gihe cyawe wakoreye Imana. Yego. Muzeyi reka gucika intege Imana irakumva. Muzeyi reka gucika intege Imana tuzadukorera irahari. Wamaze uwo mwanya ararwara. Imana yohereza umuhanuzi Yesaya aravuga ngo genda ubwire Ezekiya ngo yitegure kuko igihe ciwe cashitse. Yego. Ezekiya ngo atakira Imana. Ngo yinginga Imana. Aravuga ngo Mana wibuke
imirimo nagukoreye. Yego. Imana yo mu ijuru irumva. Amen. Ituma umuhanuzi Yesaya avuga ngo genda umubwire kubera gutaka kwiwe mwongere imyaka 15. Amen. Bene data bafite abarwayi, Imana yakoreye Muramvya ikamukiriza abarwayi yari afite. Imana turaduhamagara ikadukorera, ntakiza kiyinanira. Wizere kuko Imana yo mu ijuru ikora. Wibuke wa munsi amasenga yagiye kandi gukora ku mupfakazi. Wibuke wa munsi abapfakazi umunsi wa Dorikasi. Haleluya. Hallelujah. Dorikasi ngo yakoreye imirimo abapfakazi. Uwo munsi Dorikasi ngo arapfa. Abapfakazi ngo barababara. Baravuga ngo Dorikasi yadukoreye imirimo. Uwo mwanya bahamagara umuntu w'Imana Petero. Yego. Petero ngo araza asanga aho Dorikasi yari ari. Ngo arahaguruka arasenga Imana. Haleluya. Hallelujah. Uwo mwanya Imana yumva gusenga ku bapfakazi. Imana igarura Dorikasi. Yego. Icyo nkubwiye mwene data, uyu munsi ntakinanira Imana. Yego. Bariya abarwayi bose barwaye, timucike intege. Yaravuze ngo ibitugoye n'ibiturije zose tuzabimuhereze. Yego. Menya kuko Imana yo mu ijuru. Habari n'abariya abarwayi dufite bari mu mazu. Yego. Nabo bari bameze nk'abandi bana. Bari bameze nk'abandi bana. Yego. Ntaconanira Imana n'abariya bana dufite bari mu mazu. Ntaconanira Imana kubakiza. Imana yakirije cya kimuga cyari ku rusengero cyasabirizaga. Cyari cyaranyunyutse amaguru batekereza ngo nta kundi bikibaye. Ariko ijuru uwo munsi abera b'Imana Petero na Yohana ngo bahageze. Baravuga ngo wakimuga we haguruka. Nta kindi conanira Imana bene data. Imana yo mu ijuru baheze umugisha bene data. Menya kuko Imana itwumva. Ahasigaye Imana yumvishe Hezekiya. Imana iratwumva. Reka dusenga Imana. Ntakinanira Imana. Abarwayi bose Imana irabumva. Mana ndagushimiye. Mana ndagushimiye. Mana ndagushimiye. Mana ndagushimiye. Ureba abarwayi dufite. Data we, ureba abarwayi dufite bari mu bitaro, ureba abarwayi dufite bari muri za koma, ureba abarwayi dufite bari mu mihana, ureba abarwayi dufite data. Ninde watugirira neza? Waravuze n'ibitugoye n'ibitugije ngo tuzabiguture nawe uzabidukorera. Mana we, kweresa abarwayi dufite twazanye. Data wera, reba bera bawe data wera. Hariho benshi twahuriraga kuri uru rubuga rwa Nibature, ariko uyu munsi ntibakiri ko babasha. Abandi bari mu bafite abarwayi barwajije. Ariko data twabonye mu bibogobogo. Wadukirije abarwayi tubibona. Wakirije abarwayi tubibona mu rubunga rw'iwacu mu bivumu. Uwo munsi abarwayi urabibona, abantu babibona. Wadukirije abarwayi bari barwaye ku mukutano turi ku Runundu. Abantu bamwe bari barwaye. Turakubwira ngo Mana yo ku Runundu, Mana yo kwa Revera Makombe, Mana yo kwa Revera Bacoba. Uwo munsi data wera abantu bari mu giterane bari kubatekereza ngo turabasiga mu Minembwe, ntibabasha kugera mu Bibogobogo. Uwo munsi uratwiyereka. Haleluya data wera. Uwo munsi uratwiyereka twari mu giterane ku Runundu, abantu barwaye bahuye n'umuyaga,
abandi bagwanye ubuganga turakubwira ngo mana aba bantu twazanye aba bana b'abandi twazanye baje mu giterane none turasaba ngo mana utubere imana aba bana bahaguruka munsi barahaguruka data wera barahaguruka baragenda n'uyu munsi ndasaba ngo abarwayi dufite ari abangaba barahanda abandi bari mu bitaro ubakize data twabonye mu bibogobogo data twabonye mu minembwe data twabonye kuri iriya misozi data utwibukire kuri bwa butayu twagendagamwo data wera tukagenda dukongeza ibishirira n'abarahaba n'abadomitira wadukirije abarwayi mu butayu n'ubu ndasaba mana twabonye mana abarwayi bose bari imbere yawe ubadukirize data utwumve mana nizeye ko ukomeje gusenga kwacu no gutaka kwacu ku bwa Yesu umwami wacu amen.